Hata pveke honiswa une télé, hau honiswa ni Facebook. Hata pveke honiswa une télé, hau honiswa ni Facebook. Bo kwa wangu watsungu hama ndrabo na utunga ndrabo. Hata pveke honiswa une télé, hau honiswa ni Facebook. Bo kwa wangu watsungu hama ndrabo na utunga ndrabo. Hata pveke honiswa une télé, hau honiswa ni Facebook. Bo kwa wangu watsungu hama ndrabo na utunga ndrabo. Hata pveke honiswa une télé, hau honiswa ni Facebook. Bo kwa wangu watsungu hama ndrabo na utunga ndrabo. Waende créer université ya Komori. Waende créer télévision. Leo neka mfano ngo pvanu ngo mndru aliyo Marekani, technologie, le technologie ya Komori yo ndaye. Yo télévision, yo Facebook, yo pia izo zo na le celui. Non, c'est Azali qui a fait le projet. Yo ndino. Mbili, olo, waende créer université ya Komori. Waende créer télévision. Leo neka mfano ngo pvanu ngo mndru aliyo Marekani, technologie, le technologie ya Komori yo ndaye. Yo télévision, yo Facebook, yo pia izo zo na le celui. Non, c'est Azali qui a fait le projet. Yo ndino. Mbili, olo, ndino. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saa 3 na dakika 30, ndo wakati kawaida ikao ngarimnikaoni ye taarifa habari yahe Facebook FM. Taarifa habari ikao mengoni mwa ze mada zaipanga. Said Ali Kemal, mhuu wahe parti Shuma, mdzima mengoni mwa wakuzimbele wahe ntsi yahatru, hapvadingwa ye dunia osiku wa djana. Ye madziho yaendelea harimwa omdji wa Ikoni, mdji ikao ndo mdji yazaliwa, mdji ikao ndo mdji ikao owamzaya ndo walala, hangaria Prince Said Ibrahim, Said Ibrahim, nana mdzadze wahe Princesse Bwarasidi, walala pvoka pvapviri djeho ye Ikoni. Said Hassan Said Hashim, mze wahe Ngazidja ikao ndo yabakisha apvaha mze wahe masiwa, mze wahe Komori, harengeshwa bahashinu ho mfariki dunia wa Prince Said Ali Kemal, harongoza wandru wa siasa, harongoza ye mafundi, harongoza owandru ikao ndo wakaya pvo ili wakane udzima, hadhwiri mwe mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani. Ngudjo rongowa harimwa ye taarifa habari yahatru inu, Said Hassan wa Said Hashim. Djapvo ko Prince Fahmi Said Ibrahim hashukuria owakomori ikao ndo warenga funvu harimwa ye madziho ya mrehemlwa Prince Said Ali Kemal, nana wadjau hashahishi hasubuti hamba ukana Prince Said Ali Kemal yetsi Mwikoni, yetsi wa Said Ibrahim, sha wahe ye masiwa kamili. Harimwa ile duwani ya Moroni, ye mhuu wahe APC, Bwana Dahalan hatriya mseto na msadjadja itsabiki hata owarumishi wahe APC, nana owarumishi ikao oudzima wahe za association walona ze markabu ziho la duwani, waheza grève ili wonesa utukivu wahao djuu mwa izo ikao nde mhuu wahe APC yazitriya ndziani. Habari kamili. Hafariki ha maha 82 Prince Said Ali Kemal, baanda hazalwa omwaha 1938, hafariki omwaha 2020. Osiku wa djana ndo pvwaendelea ye madziho yahe, hadhwiri mwa Komori kamili, ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, nde yatrendeya ye swala ya maiti. Harimwa wakati ikao, baadhwi ya wakomori wakaudjuzisa emana hindrini mndru dja Prince Said Ali Kemal yatsunikiwa eze ntrosa za hishima, eze ntrosa za dhwamana wa daula, madama hapvirilia oharimwa eze plasi pia za kimhuu wa daula. Baadhwi ya haka balozi wa handa wahe ntsi yahatru hunu Ulaya Farantsani, hapvirilia harimwa ze wizara za mali zahe ntsi yahatru, hakaya mhuu wa wanabonge wahe ntsi yahatru, sha wadjau hakana ye makamu yahe ntsi yahatru harimwa muda wa lera 22, werambao président par intérim, ndaye na mrehemlwa Mohamed Taki Abdoulkarim. Izo wakomori watanabahi wo usiku wa djana, ajabu, Prince Said Ali Kemal hadzihwa sawa ne maraiya wa Komori ikao sawa na haina raiya ikao yo udjwa hufa. Sha hunu, hunu okweli, ila amri ikao nde yalawana na Prince Said Ali Kemal raye djafa, hauka holiho hadjilindzanyisa ne maraiya wa Komori randzi hakana muo, hatamani apvonge haina wakati yadjo hufa, yatsifanyilwa madziho ya officiel, sha yadzihwa sawa ne maraiya ikao waka watiti wo udjo udzihwa. Yapvo zionesa ya ukana haka dhwamana mengoni mwe madhwamana ikao lazimu ikerenge mfano harimwa suala hama ndalinu. Hauka wakati yakana muo haka udjilindzanyisa sawa no watiti, nana wadjau haka hahusu eka hafariki, yadzihwa sawa ne maraiya. Inde mana usiku wa djana, yatsunikiwa eze ngwaride za kijeshi, yatsunikiwa eze ntrosa za dhwamana mhuu wa ntsi. Sha ho munasaba unu, baanda ya nde swala ya maiti, mze wahatru Said Hassan wa Said Hashim harenge omrongoo ili uvukuru Said Ali Kemal. Hazenge omrongoo unu wajau, hasababisha haisheleziza emadhwamana wa siasa. Makhsusu nde mhuu wahe daula naye hatsaha yapare emadhwamana wa siasa, randzi walio harumwa yezi hudja walio kinyume. Ike wakati nge dingohi wafanye suluhu ya twaifa, wafanye suluhu ikao ngedjo tsanganya owandru pia, hauka holiho ndaye hadhukuria ukana ye makati ya mwiso yanu, owandru watukufu wahe yontsi ngwatsongo pva dingo ye dunia. Hadjo tsaha pvahe, haina udjoka uka wapvili, haina udjoka udunga Said Ali Kemal. Sha yafe Isilamu, dja Prince Said Ali Kemal, holiho haka mndru ikao haka utsanganya owakomori. Narishiliye gouverneur mzamani, Said Hassan wa Said Hashim, wakati ikao nde arenga omrongoo, hadhwir mwe rais wahe daula, Al-Aqid Othman Ghazali. Kwezi watukufu wa Komori. قالوا إنا لله وإنا إليه. Mwananyasi, Mwenyezi Mungu amkamani. Katika munawe zikiriyu za zinu, wandru watukufu wa baba kwa mwezi inu, Mwenyezi Mungu hawarenge, hawandisala zitwaini, wala Dokteri Mutari, wala Bazi, wala Kuzawari, wala Ikudai, wala Abdulmajid, wala mwananyasi, wala Abdulmajid Nzuwani. Katsi waziza Mungu, haukaile mtwaungu, ufanye, ushingari. Saka mwambiwo yaka, ewe wanangu, kamkubali, rasamilihana, rwalu Maore, rwalu Ndzuwani, rwalu Mwali, rwalu Ngazidja. Rahisi kamkubali, rasamilihana. Waka mwana we dunia heli iliyo, na utuka ufaya kwa Isilamu. Nimemwambioni mimi mze wanyu na baki. Baiteka watundi wa wakati sisi vile mahala. Ura mubaki, ura msisinya tatu. Hauka kwezi, si wandru Waislamu ngamunazo mngafanyao, barikana haki, harumwa masiwa ya hatru, na ubaki kwa mezi wa jailia, na somilihana, na yabaki kutoka wenda ina Islamu, jumla sibariki kila manayo, na ikamali ya mtukufu. Hamba zindji, nina ya hamba, hamba zikuzi, shaba kana makuku, kwa shaka wamini, shaka kwa zidani, mfaume kutu hamba, shaka hamba zikuzi, shaka kwa shaka wamini. Hamba shaka ya hamba, lolo turamba uka masikini, raka mali ya tanabi, auge kwezi, wadja idara kisika sibana sinawe, Wamuomba mkato ya saya, kadungo Mwenyezi Mungu, ni wanazioni, wali mufaki mlo pvanu, ni mazalifu mlo pvanu, katuwaze fatia, Mwenyezi Mungu asubihisha, wana wa Komori, kasangani masiwa ya hatru, ya wana bana shari, bena Mungu yafanyao, ndio tunatao, sikatushindana naye. Sha, tuombe na kutoka ufaya, kwa Islamu, Hama nde namna ikao mze Said Hassan wa Said Hashim hazitsaha. The Bluetooth device is ready to pair. Iwaswili wakati nge dingohi wandru wasamihilane. The Bluetooth device is connected successfully. Wanadamu watukufu wahe yontsi, kwatsura ntsu pva dingo ye dunia, eza baki ndo uka eba wakahambilwa waishiya, eba yakahambilwa mhuu wahe daula haishiya, ebe mafundi wa dini ikao ndo wakaurongoziwa djumwa ye amani ne suluhu yaho wana wahe yentsi waishiya, ya isabaki almuhimu, mze wahatru Said Hassan ya Said Hashim, hapvuwa ye dhima yahe hunu duniani, nano ha Mungu ngaridjo kama zahidi, hauka eza hahe hazifanya. Ho munasaba unu uwo uwo, Prince Fahmi Said Ibrahim harengo eshwabaha ili ushukuriya Wakomori wontsi piya ikao ndo warenga funvu ili hudja ulaha ha mara ya mwiso Prince Said Ali Kemal, ha zila juhudi ikao nde yafanyiya yentsi randzi pvala hata wo mwiso wahe eze mfiya za mwiso zahahe. Inde mana ikao Prince Fahmi Said Ibrahim, wakati wandru ikao ndo wadziha, harenge mrongoo ili ushukuriya hele dzina lahe Fahmi Said Ibrahim. Ntsi yahatru sontsi pia, rishukuriye Mwenyezi Mungu, wadjaliya wanahe yaka manga hadja, usiku wa djana, haka pvo nde naye, wenge nimshukuriyeni nyontsi piya, ho udja pvanu ritekeleze ye sunna ya hatru, ka omndru tsanga, omndru ka madzihoni, yo ndrongoo muhimu. Wenge ngarimshukuriyaoni. Eza uhamba, Kamali hana kila maha 82. Hazalwa mwezi wa juin wa 1938. Mwezi wa juin wapvira yaka ufanya maha 82. Ngodjo mrehemu yamlaze pvanu we. Eza uhamba yo kena uka faswaha, mi mwanashe wahe no ndje nivumbuwe ze ndjema za. Sha yo randzi raba woyi mndru wahe daula Komori piya, ngapvo lazima bila shaka wana wahe Komori wadjo udjuha wambe waka umdjuwa ne ze swifa za. Mimi zangu leo, ndo mshukuriyani nyontsi piya hudja umadzihoni. Naomba Mwenyezi Mungu, Mungu yandzanise masiwa yanu namna ikao Said Hassan Said Hashim yazitekeleza ho msihirini wa djumwa wa mdji mtukufu wa Ikoni. Kondi warabaliya ndjeri laze emhwatru mze wahatru Djali Kamali. Shukran. Ye dunia piya nge hombeleya. Saa 3 na dakika 38, ye taarifa habari yahe Facebook FM idungu ngaendeleyao. Ngasina zaidi ya mezi 4 na ntsihu 20, randzi Alwali hatriwa shipvani pvwatsina mahakama. Randzi Alwali habalwa mfiya pvwatsina mahakama, hapvo yaukana we mdzima mengoni mwe mamamro wahe edaula ya haki. Inde mana ikao ye makati ya mwiso yanu ye avoka wahe hadjusa shehitswa, hauka hulawana naye, ye client wahe nge harimwa utsimbwa kufuru na torture ikao kazidja lazimu détenu zimhundre. Ye makati ya mwiso yanu wadjau hatsaha ye mahakama ili e client wahe yahundre ze haki za ki prisonnier, eka ndizo wakubali ngwa mconsidéré wo hama mndru yafungwa. Sha hunu, hama ye mahakama yabaya mfiya. Inde mana ikao ye makati ya mwiso yanu usiku wa djana, ye avoka wa Alwali hadjusa shehitswa na yengu paro wa Komori yadjulize zihundrao ye client wahe, narimwishiliye. Leo ngaritimizio mezi 4 na ntsihu 20 randzi Alwali ngudjihundro ho magobani ya Komori. Rika rimwambiyani mezi yapvira ukaya karina urongowa, haukaya rika ulinda ye hazi ikao ndo yakafanyishiha devant le juge d'instruction, riwone ye marudi ikao ndadjo kudja nayo. Wakomori ndo ukaya djira Alwali, karomba wo Mungu tsi djira Mkomori tsoka yontsi. Haukaya Alwali hadhulumulwa, Alwali ze haki za kibinadamu zahahe kazidjastehilwa, Alwali ngudjihundro harimwa taabu na mashaka. Eza djiri ndo ukaya Alwali haretewa harimwa mdji wa Ntsudjini le 23 avril 2020. Haretewa haukaya hatumlwa ukaya hende na uswali swala ya djamaa wakati ikao ze swala izo zizilo. Sha Alwali no wananya waka ho msihirini ho warengwa le 23 avril, wende wehantsiwa harimwa ye camp ya Mde, harimwa kiasi ya ntsihu 6. Ntsihu 6 ikao ngazendao kinyume ne délai ya garde à vue ikao iprévoyelwa ni ze sharia za Komori. Mahala ikao iho tsi mahala hastahiki mndru ikao hatumlwa ne trendwa ende yafungwa. Ha bahati mbi kwezi wa Komori, eza djiri ho harimwa ye camp ya Mde zidja ndziro. Haukaya entsihu ya tsanu, Abdallah Abdou Hassan hafanya interview harimwa ze réseaux sociaux, honesa ukaya Alwali nge mwadi makhtutu naye haulwala. Wandru piya wazishiya, wandru piya wazione. Sha eza djiri hindri ni, baada interview la yapvira, Alwali, ikao mi nde udéfendre ze droits zahahe. Na wananya wa Ntsudjini ikao wakaona Alwali harimwa ila kazina ya Mde, wende na udjuruhilwa, baada wenda watolwa ho cellule, waparwa, ikao ika mwezi wa tsumu, ha bahati mbi, watsulwa ze nguo, wahantswa pvo djuwani, wabihwa, ndrondrondro, baada wabihwa, warudi warihwa poto, wakauzunguse camp ya Mde, baada wazunguse poto, warudi watru hazini wakaulima, warudi ha usikitifu, watrilwa harimwa emishana yaka iho, wakahihosa he mihono. Sera ngwendza mbao pvanu, ngamwassume pleinement la responsabilité, parce que zinu ngizo zidjiri, wandru wao wanambiazo, ze ndrongoo izo tsizambiye mahakama ya Komori, randzi le siku Aliwali ikao ndo yalo mahogobani. Sha ha bahati mbi kwezi wa Komori, izo kazidjatosha. Aliwali no wananya wa Ntsudjini ikao ndo wakaona ye, wabaliwa, wadjo gendarmerie ya Moroni, wamba ukaya pvanu nyinyi mswali zaka zirendwa, ili mlipve l'amende. Zila amende zo mili nazilipva, haina mndru mdzima yapvo tsi bilali zihwi zitsanu. Ikao waka wandru wane. Wararu wapvuliliwa, wendzao, Aliwali habuliwa procédure yokaya, hari hafanya trouble à l'ordre public, hari hafanya incitation à la révolte, hari nge complice, hari hadeya mndru. E procédure ibalo djo hunu mahakama, idje bulo information. Sha baada mezi mine ya tabhith, eza djiri hindri ni kwezi wa Komori, ndo uka, izo ratambahi ndo uka ze ndrongoo ze accusé wa Aliwali zontsi pia, ngazi tournéo autour ya interview yafanyiwa ni Abdallah Abdou Hassan. Sha kapvatsi ndrongoo Aliwali kahazifanya directement yeye, sha zambwa e discours ya Abdallah Abdou Hassan, ifanya trouble à l'ordre public, ya incité wandru à la révolte, ida wandru ipvasheo, ainsi de suite. Rambiya kwezi, mahakama ukaya, pvanu kwezi, ze ndrongoo zinu ngazipvirao nayi. Randishiya e juge, e dossier wa procureur, riwambiya ze principes za droit zaka ladhimu zisehilwe. Hama nde namna ikao mwishiya avocat wa Aliwali Djumwa, e namna ikao hadjitamka ha uraji ili ufanya weu harimwa le suala lahe client wahe Aliwali. Harimwa e poro ya Moroni, mahususi nda harimwa mkabala wahe APC, msadjadja na mseto ndo wandjiya. Randzi ye mudiru wahe APC yarenga eze dhwamana zahe, bwana Mohamed Said Salim wa Dahalani. Ye madhwamana wahe, warumishi wahe APC, nana wa udzima wahe ze janibu zahe ze markabu, ikao ndo ziko ufanya eze biashara baina ya Komori ne ze ntsi majirani, wandjiya harimwa la grève ili utsaha eze haki zahao madama ye mhuu wahe APC, bwana Dahalani wa Said Salim, katsutstehi e mdungano wa kihazi, katsutstehi ye mikataba ikao ndo yafanyilwa harimwa ele daho ilo. Ba hata hulawana na noti ikao ndo yafanyilwa ni mhuu wahe, ne waziri wahe mahakama ne matangazo, bwana Mohamed Said Djaffar, ye mhuu wahe APC katsustehi ye noti inu hulawana no warumishi wahe APC nano warumishi wahe ze markabu. Inde mana ikao wadjusa la grève iho poro ya Moroni ili udai eze haki zahao nana umeya ye mhuu wahe APC yastehi yeze hazi zaho wandru wanu haina mndru ikao yahundre haki yahe. E mwanama Ali Abdu Mkubwa haka havirilia iho la diwani ya Moroni ili utunda na ujua masuala hama nda yanu, naye hahundru wo udzima waho e sendika yahe e mafanya hazi za meli, hadjitamka he namna inu. Kamba ndo uzirengao, pvatsina wasi uconsulter sirikali. Wakati azilwa, harungwa mbano, tsi nde zilio. Wami directeur nisifanya zo nandzao. Nisifanya zo, yaani hatoreya, hata ministère tutelle yahe. Abakari sifanya zo nandzao. Wamfika mbalo anomewa alo poro, alo harumwa shara, ni ndarongolwao. Directeur, directrice wa i APC, nde twalabia, wo nde rifikiri mba lazimu rifanye hazi na waye, be ridja rilatsi. Karidjo mba APC ngarifanya hazi na ndo. I société zilo poro pvaha za ntraru. Société ntraru mana ntrini. Pvwa APC facture za mola zindjili agence yangu, zodja ha dzina la APC. Pvwa CSCP yo, yo nde ya Dahalani na Lone, yo nde warenga décision. Pvwa capitainerie, ma commandant de port na sali walo ba, wade warema zamandi. Nde utaka sijua. Rilatsi ha ukweli, nde mana ngomba kailo rikusanyisane. Yaani, rizie hazi, kasiti ya hazi, karisizi ya hazi, amba unu umani, au nkondro, au tsaruti yebaya, be ritsaruti société lazimu rifanye hazi nao. Mana facture ngailawao APC, autorité portuaire, zi décision ngazilawao ha directeur Dahalani, zi amani ngaziremwao ha capitainerie, ika amani zindza hirema kasibira takesi. Leo bujo ka buja meli. Meli zo zidja, ramla ritowe, shindru ngolo manifeste. Na manifeste ni yo switowa. Wala ika husu ya capitainerie, lo waja bise manifeste. Besi kamba lo ridja na imeli, ritowe manifeste, baada ya karpar harumwa muonano. Kule la douane, ridja hesi kawa. Technologie basa halo yenda usoni. Ustaarabu halo uliyo. Lazimu ribihe manifeste avant l'arrivée du bateau. Inde harahishiliana na madouanier kamba wao nde madhwamana wa hi manifeste iyo. Wakati wo, Capitaine Ruwasha, chef Dahalani, hudja hadja ngwamba, tsi nde za mngwandzao. Za ule la douane, karitsa rizidjuwe. I manifeste lazima ike melidja, mudje murinike manifeste ya hanyu. Upande waho warumishi wahe APC ho la douane, wadjau wadjusa shehitswa hauka hulawana nao, ye mhuu wahao nge harumwa balbala na watia harumwa ndzia ikao kazidja lazimu. Inde mana ikao pvao wadjusa maandamano ili udai ze haki zahao, na uka wadjau wastehilwa djumwa izo ikao ndo wafanyao na ridunge baadhwi yahao. Haki zatru usoni mwa dhwamana ya nyumeni ranikiwaye, karidja halifu décision ya mana udjahe, rihundru problème zindji harumwa e port ya Moroni. Problème handani, hadja rikana système ya saidia wananyasi watiti fanyo hazi, hadja hazizia, hadja haripvesheya ze taxe kao ndo zilipva haziheza. Donc, ridjihundru, rione ministre wahe, rimweleze mahoza rimo rilo nayo, ministre hamwandzishiya, hatowa note kangu a suspendre ze signature zahe izo, jusqu'à nouvel ordre. Sha jusqu'à maintenant, mwananyasi toujours ngwendo mbio ya ukadamiza. Hayini siku kapvatsi meli yadja pvo raha dja remwa lamanda ni bwana uwo, na mashaka shiwi na djana zidjiriyo. Woyi directeur, Monsieur Dahalan. Donc, hama namna ikao mwishiya zidjiriyo harimwa ele adwani ya Moroni, mseto na ipenya ndo shibihanyiwao, hapvo kakapvatsi udjuwe dhwamana yahe, lamanda ndraru ngazendao, apvo wadhulumishihao nde mabahazazi, inde mana ikao ngwaparao hayina mndru yarenge edhwamana yahe, hayina mndru yadjuwe eza mlazimu, watsina ubihanya ipenya na mkatre. Saa 3 na dakika 50, ye taarifa habari yahe Facebook FM idungu ngaendeleao. Ndizo ye Union Sportive ya Zilimadju irende hando balozi wahe ntsi yahatru ha daraja yaho mpira wa mndru, baanda wala wa champion wahe Ngazidja, warudi tsena watrende usiku wa djana champion des Comores. Ngwadjo wakili ye ntsi yahatru harimwa ye bahari l'Hindi na hayina pvahanu ikao ndo ya lazimu wawakili ye ntsi yahatru. Kotsodjuwa Union Sportive ya Zilimadju ikao inu ipangwa ni almarhum Biscay, ikao ngaridjuwa ukana mze Biscay, weye nde mze ikao hatungu ye Union Sportive ya Zilimadju ikao iwashiha harimwa omraya wa Moroni udjihundrao Moroni Sud. Inde mana ikao mdzima miongoni mwa madhwamana wahe ekipu inu bwana Aimé Jacquet, Dahalan Aimé Jacquet, haurenge furswa inu ili ushukuriya na ufurahi djumwa izo ezembio ikao ndo wahenda hata wawaswili oharimwa omsafara unu. Narumwishiliye. Ndani ngamferesheyo madjeri hangu. Ngamferesheyo hayini mndru kao yandza ekipu yangu. Ngamferesheyo wadjau. Michel Biscay, ikao yo yeye nde wa mwando, ya rakaba dzima sina era tunge ekipu inu. Ngamferesheyo président Tinturbo, ngamferesheyo Mahmoud CBE, président d'honneur wa Bombo Ndjema, ngamferesheyo wadjau, Moussine Bakar. Ne madhwamana mbali na mbali, walo yapvo, kautsi ushinda niwavumbue pia. Handani ndo upvesha marahaba nyi Facebook FM, ukaya ndrongoo hama nda zinu za sport ni uzidunga hakuu. Ukaya ekipu hangu, hama nde suala wanuzisalo, sirikali ridjihudumu, ridjipréparé, namna ikao unu mwaha, au départ, ramba ngaritsaho rirenge ze trophée zo mbili. Namna ikao rika rambia madjeri hatru, eka rirenge trophée ndzima, apvo karidjafanya saison ndjema, harumwa mwaha. Apvo nge wala madjeri hatru, ne macoach, waka wabalia, Zainu na Sumet, ikao mwono be somo sizoni, Sumet haka waeshe, na baadhwi ya mwananya ikao waka umsaidia, apvo nge wandru wangu wafereshao, na wamba ukaya e Bombo Ndjema, ba inu tsi ekipu ya leo, sha inu ekipu ya rangu hale, ikao ikana madjeri makubwa, harumwa ekipu rangu ze Le Gaucher, ze Abdallah Nyenya, ze Shalan, wao pia waka wapvira mwe Bombo Ndjema, ze Abu Sundi, wo ndo wakati waka mpira mwema. Sha pvasa inu ye football ya Komori, wakati ikao ilazimu iremonte isihi, na undru wakati ya lazimu iremonte. Apvo nge tsika ufereshea, wandru wao pia, nifereshe ekipu hangu. Nambe ukaya ngaridjihudumu, ezidjao tsena, insha Allah, djeri pvaze nguo ye masiwa Komori, rionese talent, ikao ze ekipu za hunu pia za Komori zaroha pvondze, ngapvo wahenda waonesa talent, ngapvo wahenda wagombeana na wandru, wagombeana na majoueur iho, ikao ze match izo, tsi nde marunda ya Komori wakautsaha, sha ngarombo ke bombo ndjema, ike ndo ya mwando, idjo roha pvondze, ribale marunda, ridjuse drapeau ya Komori. Prince Dady Kemal hapvadingwe dunia osiku wa djana, naye hadzihwa harimwa omdji ikao ndo yazaliwa Ikoni, mdji ikao ndo halawa mze wahahe Prince Said Ibrahim. Said Hassan wa Said Hashim harenge mrongoo ili uthibitisha, ili upara amani yahe yontsi, hadhwiri mwe mhuu wa The Bluetooth device is ready to pair. Ndo djindji ikao ndo laka yapvo. Aliwali zaidi ya mezi mine na ntsihu 20 nge djuma utsimbwa kufuru na urendwa nayi ne mahakama. The Bluetooth device is connected successfully. Ye avoka wahe hadjusa she hitswa ili utsaha ndrazi usoni mwa ye avoka wahe djuma yezi mhundrao. Ila duwani ya Moroni indja msadjadja na mseto ipenya mndru katsudjuwa ndopvi eya lazimu yafanye hazi yahe, hapvo ya uka hunu ye mabahazazi makhsus ndo wenyi ze markabu kwatsudjuwa ndahupvi wakaulazimu walipve ze lamanda, hauka haina wakaushiha ngwatsongo remwa lamanda. Ye bombo ndjema irendeha ndo balozi yahe ntsi yahatru hauwakili ye ntsi yahatru harumwa ye bahari l'Hindi nane ze ntsi ikao ndo za lazimu zahe Afrika harumwa mpira wa mdubanda watrende ndo ma champion de Comores ulawana ne zalawa champion de Ngazidja usiku wa djana wadjithibitisha ma ambassadeur wahe ntsi yahatru. Hapvanu ndika za ukifu ye taarifa habari yahe Facebook FM, taarifa habari ikao utakeleziwa harimwa ze pazo sauti ndami Badruddin Ahmed Bwana, harimwa mhandisi ye mapicha haurambe ye ze sauti nde mwanama Ali Abdu Mkubwa, e mwanama Ubedillahi wa Mshangama yakazwa kwaro ne mahakama nguidungo harimwa ze nyido. Ye mhuu mudiru jimla wahe Facebook FM ulo harumwa konje ha muda Abdallah Abdou Hassan ngurishangiriyo ili urunika juhudi djumwa yezidjiriyo. Hata mpaka ndayapvo ngaridjo onana usiku wa maudu kamili, insha Allah, eke mauti ripva nafasi ze djamaa pia. Salam. Hata baki honiswa une télé, hau honiswa ni Facebook, bo kwa wangu watsungu hama ndrabo na utunga ndrabo. Wasuli harumwa yezi, hayi slogan. Hata baki honiswa une télé, hau honiswa ni Facebook, bo kwa wangu watsungu hama ndrabo na utunga ndrabo. Wasuli harumwa. Hata baki honiswa une télé, hau honiswa ni Facebook, bo kwa wangu watsungu hama ndrabo na utunga ndrabo. Hata baki honiswa une télé, hau honiswa ni Facebook, bo kwa wangu watsungu hama ndrabo na utunga ndrabo. Waenda créer université ya Komori. Waenda créer télévision. Leo neka mfano ngo pvanu ngo mndru alio Marekani, technologie, le technologie ya Komori yo ndaye. Yo télévision, yo Facebook, yo pia izo zo na le c'est lui. Welo, c'est Azali qui a afanya projet yo. Yo ndino. Mbili. Welo, ndino. Waenda créer université ya Komori. Waenda créer télévision. Leo neka mfano ngo pvanu ngo mndru alio Marekani, technologie, le technologie ya Komori yo ndaye. Yo télévision, yo Facebook, yo pia izo zo na le c'est lui. Welo, c'est Azali qui a afanya projet yo. Yo.